بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء، يهتدي بهم كل ضال في حلك الظلم والجهلاء، واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة، وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di pagi hari ini kita dikumpulkan Allah Ta'ala di majelis yang mubarak ini, sama-sama membaca manakib guru kita bersama, yaitu Alimul Allamah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya yang banyak. Dikumpulkan Allah Ta'ala kita beserta waliullah dan mendapat berkat wali-waliullah dan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Di dalam bulan Rajab ini, di mana-mana orang membaca Isra Mi'raj, kada ketinggalan memperingati wafatnya guru kita bersama, yaitu Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Beliau adalah seorang aulia Allah Ta'ala yang masyhur di seluruh jazirah Arab. Bukan aja wadah kita, tapi seluruh jazirah Arab itu tahu. Karena aku waktu ke Aqsa, sumbahyang di Masjidil Aqsa, lalu imam ini bisa bahasa Indonesia. Ya, aku, kenapa pian bisa? Aku maambil S3 di Jogja, jar sidin. Kalau imam tuha itu kada bisa ke Indonesia, tapi imam nang anum itu aku lihat di TV ditembak urang, tembaknya Yahudi, meninggal. Lalu sidin batakun, siapa yang namanya Zaini Gani? Ya, itu guru saya dan keluarga, sudah 10 tahun meninggal. Bingung sidin. 10 tahun lah, jar sidin. Lalu maka bahasa kita, kada salah kah ikam madahakan? Aja kok kada tasalah. Biar pian ke Banjar, ya 10 tahun jua kok sidin meninggal. 2013 tuh. Ini, jar sidin, aku 4 bulan yang lewat itu diserang oleh Yahudi, seluruh kaum muslimin sekitar Masjidil Aqsa mengungsi, bukahan ke masjid, ke bawah tanah karena urang batembak. Seharianan samalaman kada kawa nukar makanan, duitnya kadada. Bukan makanannya kadada urang bajual. Datang seorang kiai muda nang baik rupa ini, isin manjulung duit. Aku ini ragu, sedangkan imigrasi tutup. Kenapa bisa masuk? Urang mana pian? Aku, jar sidin, urang Kalimantan Janubiah, South Kalimantan, Kalimantan Selatan. Bagambar, bagandeng dua guru. Maka gurunya sudah wafat. Mambari 250 juta. 3 hari kemudian datang pulang. Oh, lurung mana pian masuk? Ditakuni lih imam tu, lurung mana pian masuk? Allah syahid, jar sidin. Tasarah Allah Ta'ala. Nah, mambari pulang, jar sidin, 500 juta untuk mambari makani 4.000 kaum muslimin nang terjebak kada kawa keluar di Masjidil Aqsa. 10 hari kemudian mambari pulang sidin 300 juta. Urang apa ini? Lalu aku teka-teki, manusia kah? Malaikat kah? Apakah ini seorang aulia Allah? Lalu betakun, jarku, sidin itu guru besar, seorang aulia Allah Ta'ala nang masyhur di Kalimantan Selatan. Mudahan, jar imam tu, aku kawa ke Kalimantan. Tapi ternyatanya ditembak oleh Yahudi. Sidin sumbahyang lambat keluar. Waktu salam bepaling tembaknya sidin. Pas kelihatan sidin semalam jaku nang di TV. An ini kada heran kita kalau seorang aulia Allah Ta'ala itu dimensinya berbeda, ada di mana-mana, maujud fi kulli makan. Karena apa? Seorang aulia Allah, karena guru tu pernah membaca Isbatun Nabi Maujud fi Kulli Makan, ngaran kitabnya. Adanya Rasulullah di mana-mana. Jadi ujar arwah guru di bahari, itu kadanya Rasulullah aja pang kula ai, urang wali pun di bawah situ maujud fi kulli makan. Di mana-mana ada. Lalu di dalam manakib ini disebutkan bahwasanya pada suatu malam di sidin aku bermimpi melihat kapal Safinatul Aulia, ngaran kapal tu. Masuk aku dicegat urang. Malam kedua kaitu pulang, dicegat urang. Malam ketiga dicegat urang jua, kada kawa masuk. Malam keempat menjadi kenyataan. Lalu waktu menulis kitab nini, sepupuku Haji Irsad nang mangarang, "Guru, pian bemimpi masuk di dalam kapal Safinatul Aulia itu, apakah pian itu ruh dan jasad?" Jawab sidin, "Ruh dan jasad." Karena ruh bagi seorang aulia Allah dan jasadnya itu adalah nur sabukuan. Ka mana aja tambus. Lalu Haji Irsad betakun, "Adakah terdapat urang?" Ini satai kejadian aku bemimpi masuk ka kapal. Nang pada mimpi itu, Safinatul Aulia, aku beumur 10 tahun. 10 tahun aja umur sidin. Terjadi tahun 52. Mulai itu jar sidin aku pinandu lawan Kiai Hamid Pasuruan. Itu termasuk guru sidin. Cuma sini beberapa guru waktu itu ditulis, dicoret sidin. Ini jangan, jangan, sidinnya kada mau dibuat. Amun aku buat, aku durhaka, jar. Su'ul adab aku lawan guru. Jadi tinggal aja, jar sidin, beberapa orang murid guru-guru sidin, di antaranya Habib Ahmad Al-Musawa dan Habib Ahmad Assegaf Semarang. Itu urang-urang kita Banjar ke situ, ngaran kampung sidin itu Perbalan. Di kampung Perbalan tu di belakang tu urang Banjar banyak. Kampung Petek, Kampung Gayam di situ, lawan Kampung Oyo, lawan Puspanjolo ngaran kampung. Itu urang Banjar isinya sudah. Itu termasuk guru sidin. Tapi ujar Habib, "Amun ikam maulah manakib, ikam sudah meninggal, jangan dibuat aku, aku malu ah," jar sidin. "Malu kena aku," jar sidin. Lalu waktu handak dibuat, ditulis oleh Haji Irsad, "Ini beberapa ini dibuangi," jar sidin. "Lamun aku tulis, termasuk gurunya kada mau, su'ul adab aku lawan guru. Paling baadab lawan guru adalah guru kita, Guru Zaini Gani. Adabnya luar biasa. Lawan uma luar biasa, lawan abah luar biasa." Abah sidin tu garing karena satrok. Mambasuhi behera bakamih, maangkat sidin, kada boleh urang lain, jar sidin. Cuma abah sidin meninggal umur 54 tahun. Guru 63 tahun. Han, anum-anum tatuha aku ini. Aku 69 sudah. Han, parak 70, 70 bisa game nih. Namun sudah parak nang 70 aja umur. Emang parak pemutihan. Namun pemutihan ngampe bayar pajak. Jadi di antara karamat-karamat sidin itu di mana-mana urang masyhur tahu bahwa sidin itu bakaramat. Lalu terjadi nang umur 10 tahun sudah mengerti, belum wali umur 10 tahun. Tanda-tanda kewalian tu ada. Terjadi pulang tahun 62. Kisah sidin waktu handak mangarang, ujar sidin jangan dibuat lagi sidin. Kena jadi fitnah ganal lawan aku sata, Irsyad nang mangarang nih jadi fitnah ganal. Mula-mula aku jar sidin tahu lawan almarhum Kiai Hamid tadapatnya di Irak. Babila sidin ke Irak. Jadi jar Ka Irsyad, guru dimapa caranya nitu nah. Nah, apabila seorang aulia Allah Ta'ala dikehendaki oleh Tuhan nang kuliling dunia kadada nang dilihat tempat mulai berangkat lawan tempat tujuan, itu aja. Kalau pang melihat awan, melihat udara, melihat laut, kadada. Amun urang nang basahabat dibawa oleh jin, nah melihat laut, dataran tinggi, dataran rendah, melihat. Itu dibuktiakan oleh Tuan Guru Abdurrahman Siddiq Sapat. Sidin tu anti basahabat jin. Sidin wali. Waktu abah sidin Datu Landak itu garing handak nazah, kiawakan anakku Durrahman, talakin masyaih. Karena Datu Landak tu terkenal jago kawa menundukakan alam jin. Lalu urang bahari ngarannya mukul kawat, telegram bahari. Kadada SMS pang bahari lagi. Makanya urang bahari nang bebini nyaman. Nya SMS kadada. Lamun wahini habarnya aja sampai sudah paranggayang bacabut. Makanya mun handak babini Guru Kamarudin bauntalan dulu. Untalan nang tahan timpas. Lalu di dalam catatan Kai Durrahman Siddiq Sapat, turun aku ka Dumai, sidin mancari kapal, abah ni garing banget sudah. Kadada. Turun ke Enok, kadada jua. Turun ke Indragiri Hilir, kadada jua. Kamana aku, jar sidin? Telegram ni sakit karas nang luar biasa. Aku kuukur, jar sidin, umur ayahku ni labih 80. Bah, ni jar sidin parak akhir jua. Duduk aku, datang beduk, jar sidin. Nang, abahnya handak naza. Ulun datu ai kada kawa bulik. Mana? Mulai Tambilahan, Jakarta dulu, transit, hanyar Banjar. Kadada jalannya, mendoakan aja, kada, nyawa umpat ndak. Babuat di ladung ngarannya, nang ganal, angkit nang ganal tu kan. Jadi jar arwah Kai Durrahman Siddiq Sapat, sidin urang wali. Babuat aku di sini lah, aja jar sidin, nyawa nang ai tapalipit, nyawa kada basahabat jar Datu Bedok lawan unda, unda umpat mangaji baguru lawan nyawa, hanyar diterima sidin. Kada mun sidin dibimbing jin. Baduduk kaya aku jar sidin, malihat laut, dataran tinggi, dataran rendah, sampai ka Banjar, masuk sidin di Muara Haluh, melihat pahumaan, sampai ke dalam pagar ka Muara Lawang. Baarti urang nang dibawa jin melihat alam-alam itu. Urang nang wali imbah bakijip langsung macam kai kambing. Waktu malam itu aku di Samarinda, tang di mana pian kai? Aku sidin sangkal cuy, anak cucu nih bamalam kadada nang dimakan. Ini kai martabak pian bawa nih THR ampunnya, nih becap ampun urang. Bujur aja sidin aku tang di Surabaya. Hah? Manggah kasihan sidin. Jaku, dimapa kai? Inya cuy urang wali mun dikahandaki Tuhan, aku mulai di rumahku Samarinda langsung ka Ampel itu aja. Kada melihat aku jalan laut. Nah, itu bedanya. Bila nang kawa bakesah, itu dibawa jin. Lamun nang kada bakesah timbul bingung, itu nang bujur. Makanya aku waktu batakun lawan guru, dimapa guru? Kai Irsyad batakun. Mula-mula itulah aku sata jar sidin patuh lawan Kiai Hamid itu. Aku ni duduk jar sidin. Datang urang tuha. Ikam rukui lurung nini, nang lurung balakang rumah ikam sampai aku ini balakang rumahnya ada ja. Nang ditukari rumah Guru Supian. Nah, ikam sampai ke sini. Aku ini nang ngaran disuruh, jar sidin. Pasang baju, jas tutup, baduit gin kada kula ai, jar sidin. Masuk ai situ, imbah masuk, ai, kamana aku, jar sidin. Lihat di rumah kadada. Duduk aku, jar sidin. Tadapat urang tuha, basalaman aku. Kasih kita ziarah, sakalinya ziarah di makam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani di Irak. Terjadi ini tahun 62. Tahun 52 itu Safinatul Aulia. Kada ditulis sidin di sini, boleh haja sidin dikisahkan lamun aku sudah mati. Lamun ditulis di sini karena jadi fitnah ganal. Kada mau sidin. Lalu jar penulis, "Napa guru? Kada pernah jua aku tahu sidin. Pian ni siapa?" "Aku dari Indonesia, Abdul Hamid Pasuruan." "Oh, rasa bisa jar aku mandangar Pasuruan. Ikam ni siapa?" "Ulun urang Kalimantan Selatan, Keraton. Ulun Zaini bin Abdul Ghani." "Oh, santrinya Kiai Syarwani ya," jar sidin. Tahu sidin. Dibawa sidin ziarah. Tuntung ziarah, basalaman, hilang Kiai Hamidnya. "Nah," jar sidin, "kamana aku mancari? Boleh jadi sidin bulik, sidin wali. Aku nang tatinggal badimapa bulik?" Bah, iya banar am sidin. Lalu aku bapikir, jar sidin, lamunnya aku kada kawa bulik, duit kadada, minta bulikakan lawan kadutaan. Aku tahu kantor kadutaan ni, jar sidin. Duduk ai aku, jar sidin, datang urang tuha, "Nang, nyawa handak kamana?" "Ah, bisa basa kita," jar sidin. Aku mangacak kada wani jua, soal adab. "Adang, pian ni urang mana? Jadi bisa bahasa Indonesia?" "Aku urang kita jua." "Di mana pian?" "Aku di Masjid Martapura." Eh, Masjid Martapura kaum nang ada. Sedangkan ini potongan tuan guru. "Pian ini siapa?" ujar arwah guru. "Aku adalah Muhammad Thohir, anak Datu Bedok." "Umpat kah ikam, Nang, bulik lawan aku?" "Kada wani ulun, Datu ai, kalau tacabur. Pian bapingkut di balakang pian, pas kena di laut tacabur, mati ulun, pian tarabang." Duduk aku, jar sidin, barokok di pelataran. "Kaini ja," ujar Datu Thohir, "Nang ai, ikam tadi mulai di Banjar lewat belakang rumah ada WC, tambus ka sini, ni WC pulang buliknya. Itu ada peuduan," jar sidin. "Masuk aja ikam di situ." Masuk ai aku, jar sidin. Timbang-timbang kada kawa bulik, napa kah aku dipadahakan urang, kugawi aja, jar sidin, sudah, aku handak bulik. Baduit kada, jar sidin. Banya masuk sidin sebelah WC tu, sakalinya di muka rumah. Alhamdulillah, jar sidin, sampai ka muka rumah. Itulah irsata setengah dari perjalananku nang masuk ke alam-alam goib. Nah, ini suatu karamat lawan sidin tahun 62. Sudah bakaramat sidin maginnya mun wahini. Kan? Makanya karena sidin itu diberi Allah Ta'ala kewalian, bila sidin itu kawin, bini sidin kada hamuk. Nah, itu tanda tuan guru itu wali. Lamunnya hamuk, betuli ya nang laki. Imbahnya sidin handak kawin, "Aku handak kawin," jar sidin. Ibu jua itu handak kawin ka Abah Guru, ulun datangakan. Ibu jua itu abah sidin, kai sidin itu lawan abahku supu dua kali. Jadi leman abah sidin kan Guru Usup itu besepupu tiga kali lawan aku. Makanya ibu jua tu nyambat aku Suanang. Itu tanda urang tu kawalian, diberikan Allah Ta'ala wali, apalagi masyhur. Lamun handak babini, bini itu penuh dengan kasih sayang, ayu aja pian kawin, ulun kada kabaratan. Itu tanda laki itu wali. Lamun bahnya kawin nang laki, bini turun lawan pamangkung, itu lain wali. Lalu itu ngarannya nikmat membawa sengsara. Bini hamuk. Betakun jua aku lawan guru waktu sidin, waktu itu aja tasmaan, enjok sidin dina bahasa piciki pang, aku sidin piciki di batis. "Guru, jang, adalah ilmunya nang jangan hamuk bebini?" "Kadada pang," jar sidin. "Kadada. Sebab," jar sidin, "bahari Urang minta lawan Guru Sarwani Abdan banyu, ini minta banyu guru lawan pian nah, supaya ulun nah bini ulun kawin, bini ulun jangan hamuk. Kada kawa aku membari, jar sidin, aku kawin biniku hamuk jua. Sama aja lah. Kada kawa aku membari, jar sidin. Kan? Jadi dimapa? Lamunnya hamuk, adatnya. Lamun kada hamuk, untung ganal. Itu aja nang wahini. Maka cara seorang aulia Allah Ta'ala itu ruhama'u bainahum. Kasih sayang. Ada orang, ini guru aja lambat banar dapat jodoh, ulun bariakan jodoh, pian kawin aja. Alhamdulillah. Ya kalau, nah itu jadi banyak. Ulun bisi padatuan Datu Ali Junaidi, itu termasuk murabbi oleh Guru Zaini. Di Mekah 15 tahun sidin mengaji. Di Madinah 15 tahun, di Maghrabi 30 tahun mengaji urusan wapak dan urusan kesaktian. Babini lawan urang Iskandariah, dapat anak Hasan Junai, muazin Masjidil Haram tahun 30. Ading sidin, ading Hasan Junai itu menjadi Polda Mekah, jenderal polisi. Cuma kada bisa bahasa kita. Tahun 82 meninggalnya. Sidin tuh di mana kampung babini, majar tarekat Naqsabandi. Gampang jua jar sidin. Handak mangajian tuh kawinakan dulu kai. Nah, babini sidin. Imbah sampai habar lawan bini sidin, alhamdulillah, jar sidin, lakiku mati kapayuan. Hah? Kada sarik bini, kada, mati kapayuan jar sidin. Bini sidin 48. Nah, urang bahari. Wali, bagus suara, sidin jadi mufti di Banjar mangganti Mufti Jamaluddin, maajar di kampung Tatudung, subarangan Sungai Jingah tu nah. Situ bahari, karena rumah tu halus zaman Belanda, jadi kakanakan sidin mandabit kitab di kubah Sungai Jingah. Sidin melajari di kampung Tatudung, bahalat sungai. Kadangaran aja suara sidin. Sidin maajar tu jarak 3 pal kadangaran suara sidin. Di Malaysia babini, ada anak, ada cucu, aku bamalam wadah cucu sidin. Tadapat, ini rumah kai ulun nya. Sidin dibulikakan oleh Inggris karena melajari ilmu kebal. Jadi urang bahari nitu bujur aja, nang babini sikung bujur, nang babini dua bujur, nang babini ampat bujur, nang kada bujur napa? Nang bagandakan nang kada bujur. Namun itu kada apa-apa, beres saja. Nang mambini-bini nitu nang kada bujur, mau urang nang kawin biasa aja, kada apa-apa. Ini banyak yang kena tuan guru, emak guru jar kawin pulang. Mun handak turuti ja situ. Kada nang daur-daur. Ini nang perlu kita kan wahini zaman ketenangan, apalagi parak pemilu nah, perlu kedamaian. Makanya pemerintah menyeruakan beberapa kali pejabat bilang pada ulun, seruakan guru ah,